Eroismo di Raffaele Viviani. Che tiene? Sto 'nguaiato. E va dicenno, Signor tenente, accumminciammo 'a coppa. So' surdo, veco poco. Bravo! E doppo? Tengo sei diente e duje stanno carenno. Appriesso. Ncopp' 'o cuollo me sta ascenno sta noce ca m'accoglie appena 'a 'ntoppo. E po' n'affanno si cammino troppo e 'a duje o tre mise nun sto digerenno. Mo accumminciammo 'a vascio. Tiene 'e calle? Gnorsì, tengo 'e dulure articulare e 'nfaccia 'e cosce cierti macchie gialle. Aggio capito, va, tu vuò partì. Idoneo, comme 'o faccio 'o militare? Pe me sultanto 'o fronte può guarì. Vestuto cu nu zaino 'e nu quintale, scarpe cu 'e chiuove, 'ncuollo na ribotta, tre ghiuorne e quatto notte 'int' 'a tradotta direttamente 'o fronte, Cividale. Pensaje, Comme principio nun c'è male, ma appena ca sentette 'a primma botta 'e nu zumpo e se 'mpizzaje 'int' a na grotta, vedette 'e saglì 'ncielo nu bengala. Ma stammo 'a festa 'o Carmine o all'inferno? Nu fuoco 'e fila tutta 'a batteria, dicette, quanto è bello 'o Pateterno, aspettavano a me, ma aret' 'e spalle strillavano, Savoia! La fanteria! E s'avette 'a scurdà pure d' 'e calle. Nu cuorpo a cuorpo, 'o povero malato d' 'e mille malatie pigliaje curaggio, Primma c'accide a me, t'accedarraggio! Chisto è 'o mumento c'aggia fa 'o surdato! Pe mmiezo 'o sparasparo cchiù sfrenato chiuveva sanghe comm'a ll'acqua 'e maggio. 'A sotto, comme 'o scanzo chistu viaggio, aspetta, carugnò, t'aggio afferrata! Avanti! E facette isso 'o cummandante, 'nnanze 'e cumpagne. Avanti! E ll'ate appriesso, sotto 'e tronnole 'e schegge, sempre avanti! E chillo ca pensava 'e nun partì, chillo d' 'e malatie, comm'a nu fesso avette 'a fa' l'eroe, ma pe murì.